Tere tulemast Musta kassitaro lugemisse neitsid. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 4.–10. mai. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. Aga enne kui ma kaartide juurde lähen, ma tuletan teile meelde, et sellesama kassitaro kaardipaki täiesti uue ma loosin välja kõigi oma kanali tellijate vahel siis, kui meid saab siia kokku 250. Praegu meid on pisut üle 210. Ma teen selle kohta eraldi video, kus all te saate siis oma osalemissoovist teada anda. Aga praegu läheme kaartide juurde, mis teile selleks nädalaks välja tulid. Nädal algab teil siin tornikaardiga. Kuna meil oli täiskuu, just ja täiskuu lugemine algas ka torniga, siis see võib olla selle torni järelmõju, aga tornikaart on selline kaart, mis raputab. Mis kuskilt otsast raputab väga ootamatult. Ta raputab nii, et ei oska seda oodata. See võib olla midagi sellist väga ebameeldivat. Ta võib tuua teie ellu mingisuguse ebameeldiva uudise või ebameeldiva asja. Aga kõik selle torniga seotud kuidagi viisi peaks meid nagu üles ehitama. Et kui see torni raputus mööda läheb, siis tagantjärgi vaadates me peaksime nagu nägema ja aru saama, kuidas see meile kasuks tuli. Tornikaardi kõrval on teil karikate 5. Karikate 5 räägib sellest, et te kurvastate väga selle pärast, mis minevikus on läinud teil untsu. Teil on läinud ümber 3 karikat, aga teil tegelikult on veel nagu 2 nendest 5 karikast on püsti. Te neid ei märka, vaid nutate taga seda 3, mis on läinud ümber või mis on läinud untsu. Kui te nagu pööraksite tähelepanu sellele, mida te veel saate muuta, mida te saate parandada või millele saate tähelepanu pöörata, sest seda, mis on untsust, enam muuta ei saa. Sellel ei ole mõtet nagu väga pikalt peatuda. Jah, seda tuleks analüüsida, miks see nii juhtus ja sellest õppida. Aga seda ei ole mõtet, seda, mis on läinud, seda ei ole mõtet enam taga nutta ja kaasas kanda. Edasi tuleb teil siin mõõkade 8. Mõõkade 8 on lõksus olemise kaart. Teil on selline tunne, et te olete lõksu aetud. Teil nagu oleks selg vastu seina ja te ei näe väljapääsu. Ma ei tea, mis teie elus toimub. Aga vaat see on nüüd ka selline asi, et see pole päris tõsi. Sest tegelikult on teil selja taga see väljapääs täiesti olemas. Ei ole teil selg vastu seina. Te lihtsalt olete oma silmad pannud kinni ja te ei taha näha seda lahendust. Te ei taha näha seda väljapääsu. Kui te teete oma silmad lahti, siis te saate aru, et ei ole tegelikult lõksus. Teil on tee sealt välja täiesti vaba. Kõrval viimane kaart selles ülemises reas on müntitäss. Müntitässa kaardi lühisõnum on see, täna on teie õnnepäev. See ei ole lihtsalt raha tulemine ega rahaline edu. See on nagu edu ka kõiges muus elus, et kogu see kurvastus ja see lüüa saamise tunne ja see lõksus olemise tunne, et keegi tuleb ja pakub teile midagi. Sellest olukorrast välja pääsu pakub teile keegi, aga selles pakkumises tuleb orienteeruda. Sest siin alumises reas on karikate 7 ja karikate 7 on valikute paljusus ja see valikute paljusus on selles mõttes ohtlik kaart, et seal on väga palju selliseid valikuid, mis pole reaalsed, need pole teostatavad. Keegi võib-olla pakub teile mingit head äriplaani, aga ta ei taha teid petta, aga tegelikult ei ole kõik asjad teostatavad. Et selles valikute paljususes tuleb väga kaine peaga, väga kaine mõistusega ratsionaalselt vaadates orienteeruda. Ja kui te suudate nagu teha sellel reaalsel ja mittereaalsel vahet, siis teil tuleb ka see raha, tuleb see edu
ja te saate üle sellest kurvastusest ja lähete siit sirge seljaga välja ja lähete siit sirge seljaga edasi. Siin all on veel 2 kaarti. Üks kaart on siin sauade 9. Sauade 9 kaart räägib sellest, et te olete tegelikult võimsam, kui te arvata ise oskate. Te võib-olla ei tunne seda veel, et te saate asjadega hakkama. Ja kõrval on tal veel Hierofanti kaart. Hierofanti kaart on tohutu tarkuse kaart. Et ma arvan, et teil on endal see tarkus olemas. Et teil on endal see tarkus olemas ja teil on olemas ka see sisemine jõud, millega edasi liikuda. Kui te suudate selles valikute paljususes orienteeruda ja valida välja sealt need asjad, mis tõsiselt nagu on teostatavad ja teile edu toovad, siis on see müntide äss nagu teie pääste, et te saate nagu kõigest sellest üle. Kuidas ma teile seda ütlen? Kõik sõltub teist endast ja teie valikutest, see on selge, me teeme iga päev väga palju valikuid. Aga kuna siin on väljas see müntide äss, mis on nagu kõige edukam kaart, ta ütleb, et täna on teie õnnepäev. See tähendab ka seda, et tehes õiged valikud, teil on olemas see tarkus, teil on olemas see sisemine jõud, tehes õiged valikud, siis ma arvan, et te saavutate selle edu, mida te nagu ootasite. Et ei ole vaja kurvastada selle pärast, mis läks untsu. Te ei ole lõksus, väljapääs on olemas. Isegi kui see torn tundub teile hirmutava, teid kuskilt otsast raputab, siis tagasi vaadates te saate aru, et sellest tuli teile kasu. Midagi ta võib-olla lammutab maha selles mõttes, et te näete sinna pinna alla, mida te ennem ei märganud. Ma ei tea, mida see tornikaart teie elus raputab, aga kuna meil on praegu see täiskuu periood, et siis võib olla see kuidagi on omavahel seotud sellega, selle täiskuuga, täiskuu energiatega ja teie valikutega, aga ärge kurvastage selle pärast, mis on läinud. Vaadake seda kui õppetundi, millest õppida. Teil on olemas absoluutselt kõik, see tarkus, sisemine jõud ja ka valikud, mille vahel valida. Lihtsalt teil on vajagi ratsionaalselt asjadele läheneda ja kõik saab kõige paremasse korda. Vot niisugune nädala lugemine tuli teile. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi. Pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.